Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan at tita at taga Isabela, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Bersaval, Kabansag, kan Osalia family, ti Samonte, Quezon, Isabela, ni Rosario Bersabal, Julie Kabansag, Joseph Kabansag, Sir Boyet kan Ma'am Norma Osalia and family, Gatman and Laya family, ti Dunglayan, Santa Maria, Ilocos Sur, from Jose Benny Rose kan Paul Laya, ti Barcelona, Spain, Peralta family, ti Barangay Lunat, Malasiki, from Grace P. de la Cruz. Amin nga Ilocana nga avid listener yo dito'y Doha, Qatar, from Carolina Villanueva, Manangan. Advance happy birthday Oliver Kakayan, ti Bambang, Nueva Vizcaya, from Pedro. Shout out kada Ande Maynes, Julie, Melody Pedernal, Jayumel Bayugaw, Renante Mauricio, kan Janice Ebrio, Carlo kan Aloha Caliva Artiga, ti Lalo Cagayan. Happy birthday Janjan Bautista kan Billy Lagmay, from Ivy Gutierrez. Romero family, ti Bagbag Rizal Kalinga kan Hermano family, from Rubilin Romero. Happy birthday Luz Fiminda Baldemor Nieveras, ti Baguio City, from Nida Nieveras, ti Nalvo Sur, Luna, La Union. Amin nakakadwa kiti Police Hotline Movement Gumot San Fabian, Pangasinan Chapter ni Chairman Ramil Zambrana, President Manolino Paconio, Surgeon Prado, Neil Peralta, Randy Reyes, Ramon Toralba,
Ramon Sapitola, Marilyn, Minda, Violeta, Enriqueta, Ivy kan Norma. Kalonge family, Pascua, Sapitola kan Ancheta family, Tibulawen, San Fabian, Pangasinan. From Teresita Kalonge Emukling, ti San Fabian, Pangasinan. Mercy kan Person Libunaw, The Jaika, Veronica, Danny Boy Abat, Nanay Meli, Tatay Romulo Abat, Karen Carantes ti Hong Kong, from Jessica Libunaw ti Hong Kong. Shout out Kadalin Tolosa, Erwin Cacho, Che Madelar, Luna Bello, Romelin Banyadera ken Geraldine Larocco. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andes Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Mama Elia ti Barangay 15, San Nicolas, Ilocos Norte, from Raleigh ti Melbourne, Australia. Richard can Alvin, happy birthday Ezekiel Rosales, from Kazi, Pinagpala. Merlinda S. Choco, Raisa ti Subul, Gimba, Nueva Ecija, from Rio ti Singapore. Can shout out kada Magnus Kanyashika, from Cheryl Artigues. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni tita. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilagad naklaangan manang itinagan at tita, taga Isabela ak manang, ngam iti agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y Dubai. Nakastra ka kitimay sa restaurant, babaan iti tulong timay sa akabagyak, anag for gooden dita Pilipinas. Siyak tinang sukat kan kuana iti trabaho na dito'y manang. Aklunak nga ididamo, napalalo ti rigat kan panakaikawak, taadayo akkat nga rod kadagiti ipatpatag ko iti biyag. Ngam in kagumaak tinagbalin anatibker. Babaan iti kaasi tinamarswa, na overcome ko ti homesickness, nang runa idinaaddaanak matan iti gagayem. Kat nakarkaro pa yan, idinasarakak da ito YouTube channel yo. Takayarigan nan nga daaklaan dita Pilipinas iti panagriknak, tunggal dumdum nga gak kadagiti upload yo. Nakapagsurat ak taadamot padas ko, ajak tupulos malipatan. Kat namnamaek ang makaibati iti adal, nang runa kadagiti padak nga OFW. Sapay kuma, tamapilimat ang maidrama manang. Kat tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta nga tan ni Rudy? Saan kami unay nakapagsarita idinaudi nga inawaga? Tamasapol ka no amapan nakitaan di nag-applyan na iti trabaho. Sapay ko mata naawat mutan. Awagak tulaangan inton malpas ti trabaho mi. Hoy sis, agar arapap ka manon atingat aldaw. Ni, ay saan mo ta? Sikat talaga. Amuklatan na sino man ti pampanunutan. Jay, ayat mo na a boyfriend mo anaam-amom lang online. Sana ka nagbiddo at saan ka di? Pampanunutak ngamin, no naawat matlaang iti nag-applyan na iti trabaho. Ha? Ni, aguray ka man? Kumaknod ang trabaho na. Saan naawat iti naudi ang nag-applyan na? Barang naawat itan tapno damot ang trabaho na. Ay, char! Talaga supportive ka unay kang kuwana Sa bagay, kasi tinako namon. Adun ti plano yo inton agawid ka iti Pilipinas. Wan nga rod, katsapay ko matamatungpal amin na plano mi. Kaya't mi ngaminan ti agkalaysa. Kat, saan kanto nga rodan nga agsublipay dito Kasta ka disis? Sayang mo't ati trabaho mo dito no kaskasan no? Makitan to no kasano. Agbakasyonak matket di sakbay amalpas ti kontratak. Isong adapay panawon kong agpanunot no agrenew aktupay wano saanan. Sa bagay, no makiasawa kanton, katadamot stable job na, kanadamot ang ornong mo.
O, di mabalinan adi ka nagsubli, tapno saan kayo nga ginadayupay? Pudno dayta. Nga makitan to pay sis. Noan niya ti mapagsaritaan mi inton agbakasyon nak iji Pilipinas. Hello, Rudy. Anya ngay, kumusta di trabaho nga inaplayam? Ay na, napagasatan nak tita. At ang trabaho. Nagsaya atan ngay. Ita, saan kan nga agdandanag adi kamot la makatrabahon? Siyempre, mabainak mutgan ka Sapay nagado ti plano ta para iti masakbayan ta. Okay laeng, si kamot. Talaga akas ta. Ngam talaga maragsakanak para kan ka. Agyaman nak. Gayam, anya ngay. Matuloy ka kadingag bakasyon sakbay malpas ti kontratam. Wan, pinalubusan na kon ti boss mi. Kaya't na ngamin ang makapagpanunutak na imbag, no agsubliak pa'y dito'y wano saanan. Sa bagay, namadamot kan ka dayta. Saan ka mo't mabalin na pawilan no anya ti kayat mo? Kan may sayang mo't ngamin ti trabaho dita. Wan nga rod, dayta mo ti pampanunutak. Sapay, amo mo ta siyak ti mang supsuporta kada tatang kananang ko. Taadamot ton pamilya dagiti kakabsat ko. Katagpadalaan mo ti sitwasyon ta. Siyak mo ti tumultulong diti balay mi. Pamilyado amin ang dagiti kakabsat ko. Magagara na karodan nga agbakasyon. Numabalin la aguyudan ti aldaw, inaramid kon. Apay, excited ka na makakita kanya iti personal? Siyempre mo't itila ang video call ti pagkitkitaan ta. Sa bali lat tamot iti personal. Oray siyak mo't Kanoray dagiti dadakkel ko. Kaya't nakamot na makita kan maam-am mo iti personal. Ibagam ta dandanin. Basit laangan a panaganos. Adda akton dita Pilipinas. Saan ka di pa ngay mawag ni tita? Saan pa'y mat, Alfon? Ang mga numakumikumot iti trabaho na Sa bagay, matuloy nga ta dya ibagbaga na panagbakasyon na. Maamwak to inton umawag manan. Kan sigurado nga agawid, tagkita da itinubyo na. Dya inobyo na adi na pa'y pulos nakita iti personal. Ay, oo na yan. Mabalin kayam ta aginaram iti teleponaw. Ay, katday tamot ti uso itan. Agnubyo dan nga uray di da pa'y nagkita iti personal. Ta iti video kulaang ti pagkitkitaan da. Kasano nga ron nga amum ti katatao na no kasta? Diyak ambo makamudamot na. Ay, sa bagay, makita dan to inton agkita dan iti personal. Ay, sa bala talagan ti panawan ita. Saan na nakasidi nga iti balay ti rumbang nga pangdatunam iti may sa babae. Kat ididay sa bali nga rod itan taaddan social media akong kunada. High-tech itan alphone. Isuasan ka na mas daaw pa'y nga agkarelasyon ti dua a tao. Uray di da pa'y nagkita iti personal. Hello, Nanang. Hello, tita. Anak ko. Naimbag man, taimawag ka. Pasensya kayo, no jak nakaawag iti sumagpamanong aldaw. Ado nga ti trabaho mi ita. Wun, maawatak anak ko.
Di man latatang mo ti damag-adamag no'y mawagkan. Apay, mailiw na yun kanyak ni tatang. Ay, katuon mo't anak ko. Sana bale, taumadanin di pa nagbakasyon ko, nanang. Ano kasta? Matuloy ti panagawid mo? Uwan, nanang. Ay, nasaya at marundo kasta, anak ko. Makitak tumutan ni Rudy iti personal. Kan maam-am mo yung tumutan, nanang. Ay, kat nagsaya atan ngay. Makita min tumutan kang balin nga asawam ako nam. Uwan, nanang. Sigurado ang magustuhan yun to ni Rudy. Nasimpot a tao, nanang. Ipakaamok to kada kayo, no kaano ak nga agawid. Sige, urayan mi dayta, tita. Ala nga Rodan, umawag ak tumanan, nanang. Pasensya kayo, ta saan kayo ang makasarita itinabayag. Aganad kayo akanayon dita. Ipatpatag kayo unay. Bye! Naamamok ni Rudy babaan iti social media manang Emmy. Nagginusto kami, aging ga naadaan kami iti relasyon. Uray saan kami pa'y nagkitkita iti personal, imparik na no kasano ti panagayat na kanyak. Iso nga adu ti plano min para iti masakbayan mi. Malaksid kadagiti dadakkel ko, iso ti nagbalin nga inspirasyon ko, kabayatan ti panagtrabaho dito'y balasiw taaw. Iso ti may sanang pakpakirid kanyak, tapno mapunas ti homesick ko manang. Iti umadanin a panaglepas ti kontratak, jak sigurado no agrenew akpay wenno saanen. Iso nga inikanak ti amok apada metlaeng a Pilipino, iti gundaway nga agbakasyon, sakbay nga aggibos ti kontratak. Tapno pagpanunutak kano, no agsubli akpay nga agtrabaho kenkwana, wenno saanen. Diyak ngamin makapagdesisyon idin manang, taagsamsam makedak, iti agbalin a plano mi ken ni Rudy, akaayan ayat ko. Anya ti madamag sis. Nakasarita mo ti boyfriend mo. Wen, kat good news. Naawat ka no itinagaplayan na trabaho. Di okay. At least, saan ka nagdandanag nga mga no mapaumanen. Dandani ka nagbakasyon. Naimbag ta pinalubusan na ka ni boss sakbay nga aglepas ti kontratam. Isumat ti dinawat ko kenkwana. Tapno yun to nagsubliak, maamanton no agrenyo akpay wano lepas saklaangan ti kontratak. Sis, talaga ka di adesidido ka na saan ni agsubli no makiasawa kan? Sayang ti trabahom ko nakmanen. Manmano na makasarak itikas ken ni boss. Nakasingsingpet. Saan nakas kadagiti daddo makailian ang nakasawa lang di taga ditoy. Ay na, kunamlad asinon. Dinan amo ti makibagay kadagiti kadaraan na. Nagasat tayo nga rod, tapinay ti boss tayo a babae. No, anyan to ti papagsaritaan mi ka ni Rudy. Isunton ti masurot. Ay, Narigat mo tatob ngarag adagos dagiti plano na para kada kami. sa bagay, sigurado ang nakaurnong kan, sis. Adan pangrugyan nyo no kaskasan no. Wan matket di kan adamot ng trabaho na. Ay na, magagaran ako na makakita kan kwa na iti personal, kan mama mo dagiti naganak kan kakabagyan na. Iso ka diti mang sukon kan ka iji airport. Wan, dayta titulagan mi. Kalpasan na, agdiretso kami iji balay.
Taiyam amok mat kadagiti dadakkel ko. Sa kamin tumapanmat iti lugar da. Okay. Good luck, sis. Maragsak anak para kang ka. Ni Rudy mo't tumawawag. Apay nga ta. Hello, Rudy. Nakaawag ka man? Pasensya ka no na istorbo ka, tita. Adda kami ngamin ita dito ospital. Ha? Apay? Sino na ospital? Ni tatang ko. Naatake. Critical ita ti kasasaad na. At ita ICU. Ay, Diyos ko. Sapay ko mata makalasat ni tatang mo. Unay mo tunti kasta na pasamak. Wan nga rod. Siya kita timang bambanday kan kuana. At dahil di balay ni nanang, tadyak kahit nagdanag. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kuana. Ala, ano, Sam? Sana bale, tay kararag tayo asapay ko mata malasatan na day tapan nakaatake na. Sapay la ko ma. Inawagan ka, tay bagak nga ang mga saan ka masukon ni airport, tita. Sigurado ang mabayag dito ospital ni tatang. Okay laeng, di kagdanag. Basta awagan kanto no dakon dita Pilipinas. O sige, tapno amok no kaano ang makaumay ka dito eh. Sukunin kanto langan iti terminal dito lugar mi. Sige, kasta lang arudan. Aganad ka dita, Rudy. Itaman pa'y ang nagbayag asong bata ni nanang tiawag ko. Hello, tita, anak. Tatang, apay ada kayo ti simungbat iti telepono? Sa dino tayan ni nanang? Imalati ubiit di ta kaaroba anak kao. Nabati na to yung cellphone la. Kan may sa, mabiit ka numot laan. Kasta ka di tatang. Kat, kumusta kayo mo't dita ka ni nanang? Iti asit ti Diyos, anak kao, nasayaan kami ba? Si kanay, naimbag, naimawag ka. Ipakamok lang nga agawid akong dita. Inton bigat ti flight ko, tatang. Pakibagayon tulatan ka ni nanang. Wen, anak ko, naimbag at inyawag mo, tapno makapagsagana kami mo't ditaw eh. Saanan ang masapul ti ado asagana, tatang? Basta lutuan laang ni nanang tay paborito kasi daan. Tamramaam day ta anak ko. Aganat ka nga raw, iti pa nagbiyahe. Uwan tatang, didak pagdanagan takabaelak ti bagik. Ala nga rudan, ibagayon tulatan ka ni nanang tay mawagak. Bye, tatang. Maragsakan kami ta nakasangput kan anak ko. Uno day ta anak. Agam apay nga agmay may saka.
Kunak man nusukunin na ka Genobium ejay airport. Dinak na sukon tatang, tadapay lang iti ospital ti amana. Naatake ngamin. Anya? Ay, na yan. Kaasimot nga rod anak ka. Sapay italaang nga agkita kayo kumaiti personal saan aya. Nga raw. Wan nga rod nanang, ngam sana bale. Iso ngamin ti agbanbantay iti ospital. Kasano nga rod nga agkita kayo ngay anak ka. Iyawag kun to asimang peta kun tatang. Kalpasan na, aginanaak lang iti sumagmamanong aldaw sa aktumapan iti lugar da. Ngam naadanto pa iti amana iti ospital, ijay ton ti papanak. Kapilitan atita. Tayong kamutan di nga yan kandanggayan Genobium takaasimot. Kat kumusta ka dun ngay ti amana anak ko? Ayun nagpaisaw. Nakalasat ka numatan iti paggadnanang. Baro abiyag ako nada. Urayan dalaangan no kaano apaawidan ti doktor na. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta anak. Ay iwan gayam, nakasagaanan di silid mo, nadalusanain. Agyaman nagtatang. Naala, agsarsarita kayo pa nga agama. Taid nakipapudot tayo linutok a paboritom. Tapno makapangan kabutan anak ko. Agyaman nanang. Aglalaok ti marikriknak iti panagawid ko dita Pilipinas manang Emmy. Naragsakak ta nakaawidak anatalged, kat makadennak dagiti naganak ko. Ngam agdanda nagakmet, gapo iti kasasaad ti ama ti nobyo. Nga iso ti makagapo, no apay asaan nakon anasukon ijay airport. Napagnumwan mi nga rod asyaklatan ti mapan ijay lugar da, kalpasan ang makainanaak iti sumagmamanong aldaw iti balay mi. Kasta unay aragsak dagiti dadakkel ko iti daydi a panagbakasyon ko manang, nang runa taimbagak nga amangan no jakton agrenyo iti kontratak, depende iti mapagnumuan mi ken ni Rudy a nobyok. Talaga akayat nga minan ni Rudy nga agkalaysa kamin kalpasan ti kontratak. Kalpasan nga rod ti sumagmamanong aldaw a panaginanak iti balay mi, nagturo nga kon iti lugar da Rudy manang. Ngem iti ospital ti nagdiretswak, ta saan pa'y anakaruar ti ama ti nobyo. Maragsakan na ka makakita kan kiti personal, tita. Kasta akmat Rudy, kamaudyanan na, nagkita tamot laangan iti personal. Ngam pasensya ka lakuman ta kastoy mo ti sitwasyon anadanunam. Awan anyaman na. Oh, kumusta ni tatang mo? Anya ti ko na ti doktor? Mabalin ka na narumwar, tanapigsamatan. Ngam masapol ang maituloy amin niya agas, anas ka na tumaran na. Naimbaglaangan, tanakalasat iti paggad. Wan nga rod, baro abiyag ako na dagiti kakapagyan mi. Kasta amat una aragsak da anakaam mo, ang makaawidan ti amak. Sagsagaan da ngamin. Kasta aya? Ni, nagsaya at matan dagiti kakabagyan nyo. Kayan saan laada ita? Agkasangay ngamin ni tatang kat apaggusto no makaruwarton. Ay, kasta aya? Ay na, talaga nga rod ang masapul arambakan nyo ti kasangay na. Wan tita, talaga ang masapul nga agrambak tayo.
Tita, mapalubusan na niya agawid ni tatang. Ma-dischargean. Di na saya at maiyawid tayo nga rodon Oh, apa yung nagsanaay kay tinaunag, Rudy? Ada problema, tita. Dandanin na ibusan ti urnong ko kapoy ti kaadami dito ospital. Saanan niya umdas ti kwartak apagbayad ko iti bill ni tatang. Isa, puskulukan ti rupak abumulod kan ka. Amok kamin, nga ada kwarta mi ti panagawid mo. Ha? Mano aya ti bill ni tatang mo? Kurang adwagasot aribo. Anya? Nagdakkel mat gayam. Di ka agdanag. Bayadak tumot lang ti mautang ko kan ka. Si kalaangan tinamnamak tap na mairwar ko ti amak dito ospital. Isa pang nga asim. Tapabuludan na kumapay lang iti kwartam, tita. Nagado kayo gayam dito ayan nyo, Rudy. Kabagyam amin da kita. Wan tita, may sa kami na compound ayan mi. Isong agkakaruba kami matlaen. Maragsakan daw na iti panagawidan ni tatang manipod di ospital. Nagmayat matan titimpuyog yung agkakabagyan. Kasta kami talaga. Aywan gayam, mabisin ka din. Madamapay lang kami ti panaglutluto da iti kanan tayo. Naimbaglangan tadati imot da may luto. Kaya't mo asawan? Dito'y da amin amangan? Wan tita, kasta kami ngamin ditoy, no agdudupong kami. Ay, wan gayam. Damdamagan da no, rambakan tayo ti kasangay ni tatang iton ka ni kadwangal daw. Ayun, kasangay na gaya man. Apag iso ti irorwar na iti ospital. Di agrambak kayo? No, kasta. Umanugot ka nga grambak tayo? Ni, apaya siya tag desisyon, Rudy. Da kayo ti makaam mo, tada kayo ti kapamilya. Kuwang amin. Panayunak ko matinabulod ko kan katap na dapaggatang iti sagana inton kasangay ni tatang. Ha? Siya ti... Ipakpaka si kalubos-lubosom ko man tita. Total, pinabuludan nakmatlangan. Di kagdanag, tama kabayad ak tumatlangan kan ka. Ikarik day ta. Talagang agmalmalam gayam nagpaskanda dito'y. Nalpasdan anangan amin. Namdidamot la agawi doon. Ni Rudy mat, adda iti day di abanda makiininom. Nalipatan nan nga adda akpay laang dito'y. Kaslaak mo tan estranghero alabas-labasan da laang dito'y. Siyak pa'y tinaggastos iti sagana da. Ti amon sa ni Rudy kat ado ti kwarta kasi mangpat manipod iti abroad. Ay, anyan na ito anastrek ko. Anya a klase a lalaki ti nakirelasyonak. Kan anya a klase a pamilya ti pakaikamangak no kaskasano. Naimbagta na kariing kan, Rudy. Pasensya kan, tita. Nakadok namin ti minumidarabi. Diyak mapanawan dagiti kakabagya kisa parbangon na ni tinalpas kami nagiinom. Wan nga, Rod. Iso nga imo na akon anaturog. Pasensya ka na.
Di ka mo tinas asikaso. Apay nga nakapulos ka matan. Kan apay di tabag mo at dita. Inuray ka lang nga makariing. Agpakadak ko matagawid ak pay lang iti lugar mi. Amano agdandana ganda nanang. Taas sumagmamanong aldawan ajak nagawawid. Kasta ka di. Saan ka da mabalin nga inton bigat lang ti panagawid mo. Tapno maitulod ka pa Kan makitak mo ti lugar yo. Medyo maululawak pa kami ni so ha. Tsak pa'y kabagalan tag biyahe. Okay lang Rudy. Kabalak mo ti agbiyahe asisyak. Awagan kan tulatan. Tapno ammom no sa dino ti papanam no mapan kanto iti lugar mi. Sigurado ka, tita? Wen, di nakpagdanagan ko nakmat. Sige nga, Rod. Mabit lang tagpaala kiti tricycle lamang itulod kan kay di terminal ti boss. Ha? Sige Rudy. Katagyaman ako, unay. Hindaing bagdasimbangput kan anak ko. Kumusta nga iti papan mo iti lugar tinubyom? Nasaya at mat, nanang. Apay ngay adi mo kadua simbangput genobium anak kao. Kunak manuyam ammom kada kami. Kwa tatang. Makumikum da pa'y gapo iti amada. Iso asyaklatan tinagawid. Kaano ngay nga umay nga rod dito'y balay, anak ko? Umay tulatan inton sandan ang makumikom, nanang. Kasta aya. Alang nga rod anak ko, aginanakan. Maume anabanog ka iti panagbiyahe. Talaga nabanogak, tatang. Iso asulitat ti aginana, kabayatan ti panagbakasyon ko. Kayat kayo nga ipasyar sakbay nga agsubli akmanan ijay Dubai. Anyagay tinapagsaritaan nyo itinubyom. Agri nyo kapay ka di anak ko. Ayun nga agpaisaw. Awan tinapagsaritaan mi may papankada kami, nanang. Iso ang nakapagdesisyonak nga agri nyo aktupay kat ituloy ko ti agtrabaho ijay Dubai. Tita, anak. Adakan ka da ita anak ko. Total, si kamot ti masiknan. Pagsaritaan yun tumanin at may papan kada kayo. Ipakaamom tulatan kada kami, anak. Wan tatang, di kagdanag. Ngam ita, masapul asulit at ti panagkakadwa tayo. Kabayatan nga adda akpay dito'y pagilyan tayo. Dak iti lugar mi, kabayatan ti panagbakasyon ko manang Emmy. Inururay ko ti panangibaga ni Rudy nga agpasyar iti lugar mi. Ngam kadarato umawag, agpakaasi abumulod iti kwarta, tamakamkamtod da kano. Pinagustuak mo't iti namido adaras, ngam idi pamituan na, pinaay kon. Si ipod idi, jakon sinungbatan pa iti awag na. Kat iti panagsubli kon dito'y balasiw taaw, namin pinsanan alinipat ko ti maipapankan kwa na. Pudno asayangag ti naipabulod ko kan kwa na, tasaan asin sinanday di agatad. Bunga day jay tilinget kan panagsakripisyo ang nagrigrigat ang nagtrabaho. Ngam no kontakak pa'y ni Rudy tapno masingir ko, sigurado apagrugyan mananday jay ti komunikasyon mi. Iso a pinanunot kulatan, a nakaisalbarak iti biyag, babaan iti dakkel agatad a pinaluspusak.
Kanjak mo tan imbagbaga kadagiti dadakkel ko ti maipapan iti dayta. May sapay a pagyamanak manang, iso ti jak payla panangikuyog ni Rudy iti lugar mi. Kat di na ammo no sa dino ti pangsapulan na kanyak no kaskasano. Ibilbilang kumatla ang anapintas agasat ti jak panaglauan iti kas ni Rudy. Tano bilang nagsagmakak kankwana, amangan ket dino sungani iti biyag nga inarapaap ko tinagbanagak. Iti kaaddak manan diti balasiw taaw, agdob-doble kayo dak para kanyak kan kadagiti dadakkel ko. Takayat ko idaagumin awa, kabayatan anapigsada paylaeng nga agpadpada. Adalata dagiti gundaway ang mapanunot ko ti panagbalin ko amaag, anang paluspos iti dakkel agatad manang. Ngem tunggal umapay ti kasta agundaway, agkararaga kadagos. Ket kidkid dawag ti panarabay ken panangigiya kanyak tinamarswa. Daytoy iti pakasarita ak manang, ket agyaman ak unay iti panangyornosyo. Toy pagayam mo, tita. Tita, pagayam ko, nagkas ang meten tinapasamaken ka. Tinamnamaem anaragsak a panagsarak yo iti personal iti nobyum, ket nagtinag abatibat. Isupay tinagnumar iti nagbannugam iti numano atawan a panagtrabahom iti balasiw taaw. Ngam tinapatag pagayam ko, nakaakkal ka iti may sa abanag a pakailibsungam kuma. Amabalin mo a pagbabawyan aging gattong palbiag mo. Husto ti aramidam ita pagayam ko, agurnong ka para iti bagim ken iti pamilyam. Di ka agdanag, tadumtang tumatla ang tinaita ni aparakan ka in God's perfect time. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla